Oke lah, baik. Selamat berjumpa kembali. Acara sudah hampir dimulai karena sudah ada Pak Imam dari masjid. Aktivitas kita pada pagi hari ini yaitu mendirikan rumah adat Toraja yang dinamakan Tongkonan. Nah, masyarakat sudah semakin banyak yang akan datang membantu bergotong royong, karena ini adalah pekerjaan yang sangat berat juga kalau dilakukan hanya beberapa orang. Jadi ini masyarakat datang membantu, ya, dan tukang masih finishing. Oke, baik. Solo kita ya? Solo te. Solo orang le. Tam-tamai pira wiki. Jumpa sabun. Iya. Dilello'i sabun le. Sapu pertama ni nama lellok. Oh, Sunlight. Oke, Pak Lukas. Apa kami marenco, Pak Lukas? Kurang model. Kurang model, tae' bangun na rawat, apa rawatan tu Om Lukas, Pak. Kurang model. Aduh. Apa na? Nangka ko masarapan. Mangka mo Om Lukas. Oh, iya. Kurang perawatan mo te bosku te. Kurang anu ke tu mo anu, kurang turun. Rampo sia Melki lan mai. Mai Suaya. Hei. Tae' rampo sia Melki. Tae', no mai male lako banuana. No, berarti lah, berarti lah. Kela male. Tae' kena majama. Yo. Ah, nah biasa ditambah-tambah satu ke. Ini apa di jam-jam. Iya. Udah kapala tukang te? Ke sana. Leon. Leon. Iya. Si pira to ki diborong istek meto. Ele, Pak Lukas. Iya, iya, bukan ini, kerambang. Oh, masalah atau na angkat usai masalah na kayu atau nanto anu ko kende ke pe 30. Te nama ada balik ke. Aku buat 30 pia, kan na pira te kayu na. Mana apa ma ada yang ka. 30 pia. 230. 230. 230 juta. Nah, susi mo to temo tu anu, de pake tu apa la morana temo la. Setengah ritu buda. Setengah ritu buda. Iya. Dena seta. Ko persetujuan tu, amo to asa. Sembako. Bisa nanu. Tapi ya te rupanya te terkenal pa panggaragana to lu. Oh, iya. Sampai lotong terkenal. Lotong. Iya. Ya, ko to mai lako anu de nggaraga anu yo Jakarta. Lako Jakarta nggaraga banua Toraya le. Banua Toraya ya. Jadi terkenal di Toraya. Mungkin na buda tu to manggaraga banua sura'. Iya tu terkenal kan. Iya. Menal te kayuna to apa Lukas? Dan dia la beli tampo mengken, oh, tampo makale. Tampo makale. Tampo makale te sikaponan masa na. Dia li to mai to sikapon. Ya to si sangkaronto' kayuna 5 juta. Satu karonto' na 5 juta. Iya. Te padan te. Bisa mana te? Ya, langsung te lo mai tampo makale to. Na, ya na te biti'na lo mai bua kayu. Bua kayu to si biti'na. Iya, si biti'na bua kayu to. Ya to kayu anu, kayu pinus apa, buangin. Buangin khusus kami. Oh, de lu to le. Ni kua tu san elo to, ko miliar tonggaran ta. Mungkin sama dengan pangarantemo to nanti tiro tu kada nanuna na kua miliar tonggaran. Iya, dan si dia pakai tu apa si merato temo. Iya, sa pangarantemo sia inde na tiro na kua miliar tonggaran. Loh. Na kua tu kan kua iya tonggaran na miliar. Na apa itu dan na. Iya. Jadi tiro kata. No, pakai te buntu tu te bisa le. Buntu bisa man te nampan no yang tu. Ya, on te tu mana te tu nano. Dari buntu mo ente ente buntu nano. Tu kua khusus ya mana tinde anu te apa no ya. Tapi di balu siat turun na. Baru te, tapi tidak sesuai dengan anunya. Oh iya, sampai ti sule-sule siasi di itu. Iya. Tidak sesuai dengan apa yang sudah dipakai. Oh iya, daripada ka. Iya. Ngomong, jadi ya dari siasi di batunna. Oh, oke, Pak Imam sudah ada, kita mau sembahyang dulu. Karena ini rumahnya Muslim. Jadi kita panggilkan Pak Imam. Pak Ustaz. Pak Ustaz. Oh, Pak Ustaz. Iya, Pak Ustaz. Ustaz. Pak Ustaz. Iya. Apa sana te? Teka. Kua Kalembong. Di kua anu, Tongkonan Kalembong. Tongkonan Kalimbuang. Iya. Di Kote. Kote mo te na itu. Ya, dan di kua Kota. Kote. Kote bagian dalam kan, Kote bagian sebelah barat, nah bagian timur. Timur. Tapi masuk mo Kote te belakang. Iya, termasuk mo. Tapi kalau di anu, di situ nanti kayak jalan pariwisata ini disebut Jalan Popang. Jalan Popang. Jalan Popang, sabab ya to pong ada mai Kairo pisan kampung Popang. Iya. Jadi makanya disebut di situ Jalan Popang. Saya to sanganna pong ada mai Kairo, pong Popang. Oh, jalan. Iya. Oh, jelas ya. Makanya alamatnya di situ Jalan Popang. Samba sangan susina pahlawan to. Mba nama dengan sinan de Toraya to pahlawan Pong Tiku. Jadi mba nama anu bandara Pong Tiku. Dan semua setiap anu dan tu anu na yolo di tu alam anu na to, tondok setiap den pahlawan lalu to mba sanga. Mba sanga. Iya. Ke pahlawan te. Sina Hasanuddin Makassar. Bandara Hasanuddin Makassar. Ke pahlawan to saya mau di kua di Jalan Lukas. Jadi mba sanga ke setiap apa. Jadi mba na kota waktu karena mulai ni kita sembahyang. Iya. Siap-siap ni kita. Oke. Besar-besar. Tak betul ni, mai imam siapa? Mai imam apa ya? Tete pira kayak lu te. Lu Jerman. Masai duka mule. Sangapa ora dipamulai te di pakayuan? Lunas tu mobil, nanti ambil lagi Pak Breaker kemarin tuh. Kayu. Iya, tadi diambil lagi. Jadi tiga kali, ya, ya. Sangapa ri lunas tu, Ton? 3 tahun. 3 tahun. Berarti na pirang tahun mo te kayu? Sai duka mo le. Bai 5 tahun mon. Umbanna kayu lo bukai to. Te mai. Pasti makarra kala le. Rubo onto mo le rusak ampira en.